다 되는데 그 유머는 대순주 수급하랴 지구 경배에 계획에서 종 Więc najpierw chciałbym pozdrowić Goshira Gyaltsaba Rinpoche, Zurmanga Garwanga Rinpoche, Mingyur Rinpoche, Pokhara Chakra Rinpoche i wszystkich innych Tulku i Lamów, Kempolo Drodonio Rinpoche i wszystkich innych Kempom, mistrzów, duchowych przyjaciół, źródła schronienia, wszystkie mnichów i mniszki oraz wszystkich innych uczestników Menlamu, którzy przybyli z całego świata. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Więc dzisiaj tematem naszych nauk będzie życie Atishi. Istnieje wiele różnych powodów, dla których powinniśmy uczyć życia Atishi. Więc jednym z powodów, dla których uczymy życia Atishi, o życiu Atishi, więc jeden z tych powodów został opisany przez Dromtompę w 30 strofach pochwał, gdzie Dromtompa napisał: wielki uczony, gdybyś nie przybył do Tybetu, nie byłoby nauk Buddy. Większość z nas nie rozumiałaby dogłębnego znaczenia. Modlę się do Ciebie, który dobrze nauczałeś. Więc tak jak Dromtompa powiedział, gdyby Atisha nie przybył do Tybetu, ludzie w Tybecie źle praktykowali, niewłaściwie praktykowaliby tajemną mantrę. Ludzie nie wiedzieliby, jak praktykować wszystkie 3 pojazdy, sutr i tantr, tak, aby one sobie nie zaprzeczały. Po tym jak Atisha przybył do Tybetu i jakby wszystkie nauki Buddy w Tybecie zostały zreformowane, bo on wyjaśnił wszystkie punkty praktyki dharmy bardzo dobrze. Także dzięki niemu ludzie w Tybecie wiedzieli, jak praktykować sutry i tantry w połączeniu, jak praktykować jakby połączenie sutr i tantr, jak praktykować wszystkie 3 rodzaje ślubowań, aby one sobie nie zaprzeczały. Więc Atisha był bardzo jakby życzliwy, okazał bardzo wiele życzliwości naukom w Tybecie i to jest jeden z powodów, dla których powinniśmy uczyć o jego życiu. Po drugie, dzięki Atishi mamy dzisiaj bardzo jasne nauki dotyczące schronienia, bodhicitti, treningu umysłu, czterech myśli odwracających umysł w stronę dharmy. Mamy wszystkie nauki dotyczące kolejnych poziomów i ścieżek. I one wszystkie zostały przekazane przez Atisię. A on przekazał je późniejszym praktykującym Kadampy, nie tylko uczniom Kadampy. Skorzystają z nich wszystkie tradycje buddyzmu tybetańskiego, Sakya, Gelug, Kagyu, Nyingma i tak dalej. W szczególności tradycja Gelug i Kagyu jakby łączy do dzisiaj, jakby korzysta z instrukcji Atishi praktykowanych przez adeptów Kadampy. Wszystkie te instrukcje dotyczące treningu umysłu pochodzą od Atishi. Na przykład dzisiaj mówimy podczas Nyndro,
mówimy o tych wszystkich, o tych wszystkich rozmyśleniach dotyczących rozwijających w nas em, niechęć do samsary, chęć odrodzenia, albo również wszystkie kolejne jogi, które te wszystkie nauki nauki przygotowawcze i nauki bardziej zaawansowane przybyły do nas, do Dakpokadziu właśnie od Atishi. Więc Atisha okazał wiele życzliwości całemu Tybetowi, ale szczególnie właśnie tradycjom Gelug i Kadziu. 제 강보배 근본은 나로래야 가르송이 알았잖아. 나로배 맹아데 조배 사무시위 알았어. Gampopa w swoich pismach pisał w ten sposób, że dogłębne instrukcje na ropy są bardzo, bardzo skuteczne, bardzo wspaniałe, ale gdybyśmy ich nie połączyli z instrukcjami Kadampy dotyczących kolejnych etapów ścieżki, to to nasze nauki nie przyniosłyby tak wielu pożytku, tak wielu ludziom. Czyli musimy mieć tą podstawę Lauki Atishi przekazane przez nas poprzez linię Kadampy, poprzez tradycję Kadampy, pozwoliły nam zdobyć nauki, które są podstawowe, dzięki którym możemy stworzyć fundament do późniejszej praktyki, tak zaawansowanych praktyk jak praktyki na ropy, jak nauki na ropy. Najpierw musimy stworzyć ten solidny fundament. I właśnie nauki Kadampy, nauki Atishi pozwalają nam stworzyć ten fundament. Dlatego kilka lat temu pomyślałem, że podczas Kadziu Mymlam, kiedy mamy nauki przed Mymlamem, to powinniśmy się skupić na nich, na tych dogłębnych naukach dharmy, unikalnych dla naszej linii, takich jak Mahamudra. Natomiast podczas Mymlamu powinniśmy skupiać się na instrukcjach Kadampy dotyczących treningu umysłu. Uważam, że to jest ważne i uważam, że ludzie w przyszłości powinni o tym pamiętać. Więc najpierw omówiłem jakby wszystkie powody, dla których powinniśmy mówić w ogóle uczyć się o życiu Atishi. Natomiast teraz przejdziemy do samego życia Atishi. Atishi najprawdopodobniej urodził się w roku 982 naszej ery. Zostało to opisane w życiorysie Dromtompy, czyli głównego ucznia Atishi, tybetańskiego ucznia Atishi, w którym Dromtompa pisze, że jego guru urodził się w roku żeńskiego ognistego tygrysa. Oczywiście, jeśli chodzi o ten rok urodzenia, to jest tylko domysł, nie możemy mieć co do tego pewności, ale takie źródło jakby mamy, jak właśnie te pisma Tartopy. Atisha urodził się więc w starożytnych Indiach. Tak jak mówiłem, te Indie w tamtym czasie na wschodzie, południu, zachodzie i północy stanowiły takie osobne regiony. Cały ten obszar był podzielony najwięcej najprawdopodobniej na 4 lub 5 regionów, które dzisiaj mówimy, że to była szlachetna ziemia, szlachetny kraj. Więc Atisha urodził się we wschodnich Indiach. Więc mówi się często, że to był prosperujący obszar Bengalu.
że Atisha pochodził właśnie z tego okręgu. Dzisiaj byłyby to najprawdopodobniej nie Indie, tylko Bangladesz. Myślę, że dzisiaj to jest dzisiejszy Bangladesz, nawet nie Indie. Ale wtedy to był region tak zwanych Indii, czyli szlachetnego kraju. W różnych pochwałach Indii na przykład w pochwale, w 8 we wersach pochwalnych dla Atishi, na co pisze, że to był region Sarachy, że to był również region Mahasiddhi Sarachy, wielkie miasto nazywane Vikramapura. Więc wygląda na to, że w tamtym czasie to miasto nazywało się Vikramapura w średniowieczu, a dzisiaj to jest Mushiganj, że to okręg Mushiganj w Bangladeszu. W historii Bengalu od X do XIII wieku tam istniała taka stolica 3 kolejnych dynastii królów Chandry, Varmany i Seny. I w owym czasie to było wielkie, to był taki ważne centrum buddyjskie we wschodniej Azji. W VII wieku Xuanzang również pisał o tym, że odwiedził właśnie to miasto Vikramapura. Atisha tam urodził się w rodzinie królewskiej. Mówi się, że był potomkiem królów Pala, z dynastii Pala. Jego ojcem był Kalyana Chandra, a jego matką była Sri Prabhavati. Oni mieli 3 synów, Padma Garbę, Chandra Garbę i Sri Garbę. Atisha najprawdopodobniej był tym środkowym synem, Chandra Garbą. Kiedy dzisiaj czytamy historie współczesne, czy współcześnie pisane historie Bangladeszu, to tam mówi się, że ojcem Atishi był Kalyana Chandra. Znaczy również jakby potwierdzają one to imię i że był 3. królem dynastii Chandra we wschodnim Bengalu. Panował od roku 975 do 1000. Drompopa w swojej pochwale Atishi pisze, jego ojcem był King Zachoru ze szlachetnej rodziny. Więc należał do rodziny królewskiej, to jest jasne. Wszyscy się co do tego zgadzają. Kiedy mówimy o tybetańskim królu Trisongu Decenie, 200 lat przed Atisią do Tybetu przybył Shantarakshita. To było 200 lat przed narodzeniem Atishi, tak? A Shantarakshita przybył do Tybetu. On również pochodził ze wschodnich Indii. I teraz wielu historyków uważa, że on i Atisha należeli do tej samej rodziny, że to była ta sama linia rodzinna, że oni byli spokrywieni. Na przykład Drompopa pisał w swoich pochwałach Atishi
twoja linia, to ta sama twoja linia, to jest ta sama linia, czy też rodzina Bodhisattwy Shantarakshity. Czyli urodziłeś się w linii Bodhisattwy Shantarakshity. Oczywiście Shantarakshita był jednym z najbardziej w tym wczesnym okresie przekładu dharmy w Tybecie. Był bardzo ważnym, ważną osobą dla buddyzmu w Tybecie. I potem Atisha urodził się jakby w tej samej rodzinie, więc wygląda na to, że to była bardzo, bardzo specjalnie też ta rodzina miała bardzo specjalną więź z Tybetem. Dwóch bardzo wpływowych indyjskich mahapanditów z niej pochodziło, znaczy mahapanditów, którzy bardzo wpłynęli na historię buddyzmu w Tybecie. Więc kiedy Atisha jako dziecko był znany jako Chandragarva, takie nosił imię. Był bardzo inteligentny, miał bardzo wiele szacunku dla swoich rodziców, był bardzo przystojny, bardzo grzeczny i wszyscy bardzo tak bardzo to wszystko powodowało, że wielu ludzi po prostu bardzo lubiło, że był lubiany przez bardzo wiele osób. Miał ładną twarz, miał ładne ciało, więc nawet guru, którzy byli wolni od pożądania, mieli do niego słabość. Tak się mówi. Więc mówi się, że był naprawdę, że był bardzo przystojny, bardzo atrakcyjny i wielu ludzi jakby przyciągał bardzo wiele osób do siebie w ten sposób. Atisha sam mówił, że wiele osób w dzieciństwie traktowało go z wielką życzliwością w domu. Atisha miał również bardzo mocny związek z Tarą. Już kiedy był dzieckiem, Tara stała się jego idamem. Pewnego dnia, kiedy spał w łóżku w swoim pałacu, usłyszał taki tumult, jakiś wielki hałas w pokoju. Oboje rodzice jakby wpadli do pokoju zaciekawieni, co się stało, troszkę przestraszeni, co się stało, a się okazało, że w pokoju Atishi znalazł się wielki skorpion i chodził po Atishi. Natomiast Atisha patrzył na tego skorpiona bez mrugnięcia okiem, bez żadnego strachu. W końcu skorpion przeszedł po nim i sobie poszedł. Więc mówi się, że to był znak, że Atisha był w stanie widzieć swoje bóstwo opiekuńcze i w naturalny sposób je praktykować. W związku z tym nie miał żadnych przeszkód, nie napotykał żadnych przeszkód. Następnego dnia znowu się pojawił wielki hałas w jego pokoju. Jego rodzice wpadli do niego do sypialni i tam zobaczyli na białym kwiecie utpali, że w pokoju wyrósł niebieski kwiat utpali. A Atisha powiedział, że na tym utpali ujrzał twarz Tary.
Czy też to było tak, że rodzice ujrzeli kwiat u Utpali, natomiast Atisia widział tarę w tym miejscu, a nie kwiat, tylko tarę. Więc on był był dzieckiem jeszcze wtedy. I kiedykolwiek miał jakieś wątpliwości, pytania, to podobno bo rozmawiał z Tarą, otrzymywał od niej rady. Miał taki wizerunek Tary, malunek Tary, modlił się do niej. I nawet jeżeli ona nie wyraziła żadnego słowa, nie powiedziała mu żadnego słowa, to była w stanie go uspokoić, przekazać mu dharmę, rozwieść wszelkie jego wątpliwości. Kiedy Atisha był jeszcze dzieckiem, miał jakieś 10 lat, zaczął studiować medycynę i różne rzemiosła, pisanie, czytanie i tak dalej. Zaczął swoją edukację. Kiedy miał i od tego czasu aż do czasu, kiedy skończył 21 lat, cały czas studiował gramatykę, logikę, również buddyjską gramatykę i buddyjską logikę. Mówi się, że znał 64 różne rzemiosła i sztuki, w tym gramatykę i logikę właśnie. Więc otrzymał bardzo dobre wykształcenie. Jeżeli chcemy jakby dać przykład tego, na jakim poziomie było to jego wykształcenie, to można przywołać pewną historię, że kiedy miał 15 lat, słuchał nauk dotyczących, które się nazywały kropla zrozumienia. Geshe Dolung Pachempo opowiadał tą historię. Wtedy potrafił debatować z tym nauczycielem, który udzielał tych nauk. Potem Atisha udał się do Tybetu i wtedy był taki mistrz, który się nazywał Banton, który recytował długą darani Avalokiteshvary, pobłogosławił. To był ta kropla zrozumienia, to był tekst, który później napisał Atisha podczas tej debaty z tym uczonym, a ten Bangtong jakby pobłogosławił ten tekst, tą daranię Avalokiteshvary. Ale ten Bangtong jakby źle wymawiał tą daranię, źle wymawiał tą mantrę. Atisha powiedział mu, że żadne błogosławieństwo nie wypłynie z takiej mantry, która jest w ten sposób jakby wymawiana. I Atisha wytłumaczył mu, że gdybyś był w Indiach, z taką wymową mantr, z takim poziomem logiki nigdy nie wygrałbyś żadnej debaty. Żeby wygrać debatę w Indiach, trzeba mieć bardzo dobre wykształcenie, bardzo dobrą wymowę mantr, bardzo dobry poziom jakby reprezentować logiki buddyjskiej.
co oznaczało, że kiedy Atisha wygrał taką debatę w wieku 15 lat, to już musiał wtedy mieć bardzo dobry właśnie poziom wykształcenia. 다 공기 튜문 의진의 얼음전 넘버섬도 마세베게 튜문 무인바 Oczywiście Atisha studiował zwyczajne takie sztuki i rzemiosło, ale też i nauki buddyjskie. 저도 뭐좀 공내 Studiował buddyjską filozofię. Zanim został mnichem, studiował wiele pism, wiele teatr i wiele sutr. Kiedy miał 22 lata, miał wizję Hevadży i udał się miał wizję Tywaczy na takiej czarnej górze. Tam była taka świątynia. I tam właśnie miał w tej świątyni miał tą wizję Hevadży i otrzymał tam od pewnego mistrza tantrycznego jakby ślubowania tantryczne. Ten mistrz tantryczny to się nazywał Guru Rakhala Gupta i otrzymał od niego również wtedy imię Jnana Vajra. Potem udał się do mistrza Kamalashankara, właśnie mistrza tantrycznego, od którego również otrzymał wyjaśnienia bardzo wielu tantr. Uczył się również od jogina Yamataki, który potrafił zmienić piwo w mleko i lewitować nad Gangesem na swojej macie. Niektórzy mówią, że studiował również z Avadutipą przez 7 lat. Niektórzy mówią, że przez 12 lat. Nagpal Otsała mówił, że przez 9 lat. Tak czy inaczej wygląda na to, że studiował z tym Mahasiddhą Avadutipą. Avadutipa był również mistrzem Madhyamaki. Madhyamaki z tradycji Yogaczary. Dzięki temu Atisha jakby mówi się, że właśnie był proponentem tej właśnie szkoły filozoficznej Yogaczary. Atisha później mówił, że jeśli chodzi o Yogaczarę, o Madhyamakę Yogaczarę, on zadał swojemu guru Avadutipie bardzo wiele pytań na ten temat, a ten zawsze mu odpowiadał: ja w ten sposób widzę dharmę, to znaczy widzę dharmę w jej naturalnym stanie. I ty również powinieneś utrzymać ten pogląd. Tak czy inaczej, mistrz Avadutipa był bardzo niesamowitym guru. Atisha spędził z nim wiele lat. Czasami oczywiście musieli mieć jakieś zwyczajne rozmowy, typu o pogodzie i innych rzeczach, skoro tyle czasu ze sobą spędzali, ale Atisha miał wrażenie, że Avadutipa nawet podczas rozmów o pogodzie uczył go dharmy. Jednym z bardzo słynnych innych guru Atishi był Shantipa. On był również wielkim, sławnym nauczycielem
tej szkoły filozoficznej tylko umysł. Atisha studiuje musisz być, który zawsze go uczył, że on dużo nie mówił. Ale nawet jeżeli, ale wystarczy, że powiedział jedno zdanie Dharmy, to każde słowo miało znaczenie, to było bardzo mocne zdanie, które zapadało w serce. Więc tak czy inaczej Atisha do wieku 50, że mówi się, że Atisha miał najprawdopodobniej około 50 nauczycieli, którzy osiągnęli przeróżne siddhi. To większość z nich była tantrykami, joginami praktykującymi tantrę. A szczególnie Avadutipa uczył go, jak porzucać strach, wstyd, nadzieję i tak dalej. I Atisha spędził 6 lat praktykując różne praktyki jogiczne. I tak jak już powiedziałem, kolejnym uczniem Atishi był Shantipa. Z nim Atisha studiował Prajnaparamita w 8000 strof, czy też szlok.